И из я. Цу тӀа фу яздаь хиннад аьлча, محمد رسول الله. محمد رسول الله аьнна, кхаь мугӀарга яздаь хиннад. Эггара хьалхара мугӀ АллахӀ аьнна хиннад, тӀаккха Расул Мухьаммад аьнна. Иштта йолаш йола из йоазув тӀадола долаш, Мухьаммад Расул йоазув. Из печать хьаяьча тӀехьагӀа Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж каьхаташ дӀа-хьа дахийтад, цу Мадинате гонахьа бадаш, ядаш йола паччахьалкхенаш, ва царга. Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж каьхаташ ийцад ший асхьабаш бахийтаб. Да, Наджаши вий, цу Наджашийга дахийтад каьхат. Наджаши волча из каьхат ийца вахар Ӏамр ибн Умайя ва. И Ӏамр ибн Умайя Наджаши волча из каьхат ийца дӀавахача, цу каьхата тӀа фу яздаь хиннад аьлча, эггара хьалха بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, дӀаволавале, من محمد رسول الله إلى النجاشي عظيم الحبشة، سلام على من اتبع الهدى аьнна, мел лерхӀам ба цу Наджашийна. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, из каьхат дӀадохийтача хана, эггара хьалха ший цӀи язъяьй Ӏа, من محمد رسول الله аьнна. Наджаши хьаяйтача хана, эггара хьалха Элчан цӀи язъяь, тӀаккха мара язъяь ший цӀи да. Иштта да Элчанца лерхӀам беш, из каьхат юхадахийтад цо, ший иман дилар гуча доаккхаш, иштта Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, лерхӀам беш да. ТӀаккха Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, Наджаши кхалха волаш ди дий, ал Наджаши Эфиопе хиннав да. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Мадинате хиннав. Мадинате волаш вола Элчано, عليه السلام, ший карамат гучаяьккха, хьо Эфиопе волаш вола из Наджаши венначул тӀехьагӀа Элчано, عليه, укхаза Мадинате да иштта Наджаши кхалхав аьнна, салатул-гӀаиб, саг гаьна волча хана деш дола ламаз дий, из даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Элчано, عليه, Мукъавкъис яхаш хиннав, малик Миср, Мисрера паччахь хиннав да, тахан йолаш Египет дий, ва цигара паччахь хиннав да. Из Джурайж ибн Матта яхаш хиннав из да. Из волча вахийтав Элчано, عليه الصلاة والسلام, из волча вахийтар Хьатиб ибн Аби БалтаӀа хиннав цига вахийтар да. ТӀаккха ер Хьатиб каьхат ийца дӀавахача тӀехьагӀа, цу каьхата тӀа من محمد عبد الله ورسوله إلى المقوقس عظيم القبط، سلام على من اتبع الهدى، أما بعد، فإني أدعوك بدعاية الإسلام، أسلم تسلم аьнна, иштта да дӀаволалуча хана, Мухьаммад волаш вола, Даьла лай волаш, Даьла Элчангара Мукъавкъисага дохийташ каьхат да ер, Къибти волаш вола паччахь, سلام على من اتبع الهدى, нийсхо тӀехьа ваьжа волчунна салам, могаш-маьршалла хилда, цул тӀехьагӀа аз бусалба дина тӀа тӀаве хьо, أسلم تسلم, иман дилла, маьрша хургва хьо аьнна, иштта каьхат да, ну, начало иштта йолаш хиннад каьхата. ДӀахо да Къуръан аят хьадоаладеш, иштта бусалба дина тӀавеха вехаш, из каьхат дахийтача тӀехьагӀа цу Мукъавкъисо хьаийцад из каьхат. Хьаийца, из хьайоамаш вола Хьатибага дий, иштта хьожаргвар со аьнна. Каьхатага хьажа-хьажа, из ха яьннача тӀехьагӀа, аз жоп лургда аьнна хьаийца, цу каьхатага хьежача тӀехьагӀа, юха цу Хьатибага жоп деннад цо да. Ер укх каьхата тӀа яздаь долаш дола цо тӀавехаш волаш дола хӀама дий, хулий цхьа цхьа дика хӀама да ер, цхьа беркате хӀама да ер. Из Даьла Элчан, цу Даьла Элчангахьа, из е сахьир хилара да, е из тин хилара да, е из колдун хилара да, из оапаш буча хилара, цхьаккха хӀама корадалац цунна аьннад цо да. Цул тӀехьагӀа цо фу ду, из каьхат хьаийца, цхьа слоновая кость даь долаш дола тӀоар из дий, цу чу Ӏошлу цо из да. Цунца лерхӀам беш Ӏошлу цо да. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчанга юха каьхат язду цо да. Юха каьхат язду, аз хьа каьхат Ӏодийшад, тхона моттиг яь хьона аьнна, совгӀаташ дайт цо кхы да. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, совгӀата цхьа вир бӀарзи, тӀаккха мариятти сирийна ши лай яйт цо да. Мариятти сирийна ши лай уж яйт да. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, марият шийна ют, сирийна ший сахьабечун Хьасан ибн Сабита дӀалу да. ТӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчан бераш дий деррига да. Хадижата ма даьдий, ИбрахӀим мел воацар. Из ИбрахӀим укх Марията ваьв да. Из Къибтача чу вайта вола Марията, ва цо ваьв. Но амма бакъда иман дулл цо да. ЛерхӀам ба, моттиг ба, но иман дулл цо да. ТӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Кисра вий, маликул Фарис, Перси паччахь хинна вола Кисра каьхат бахийта да. ТӀаккха ер Перси хӀанз вайна фуд ховш долаш, из Перси цу заман чухь Византияи Персии эггара йоккха ши импери хинна я. Византияи Персияи. Цу Перси волча паччахь ва ер, Кисра оалаш хиннад тӀона. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ер волча вахийтар Ӏабдуллахь ибн Хьузафат яхаш ший сахьаби ва. Ӏабдуллахь ибн Хьузафата из каьхат ийца, Кисра волча дӀакхаьчав, Кисрага иштта Мухьаммадагара саг венав аьнна аьнначул тӀехьагӀа, Кисрас хулий цхьа ший берригаш монахаш хьагулбаь, геттара цхьа дукха йоккха цхьа из съезд мо цхьа моттиг яь да. Цул тӀехьагӀа ер Ӏабдуллахь ибн Хьузафата каьхат ийца дӀатӀавахача тӀехьагӀа, мутаржим хиннав, переводчик вий, цун каьхат дӀаденна да. Каьхат дӀаденна, тӀаккха цу каьхата тӀа, обычно Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхывола паччахьаш гаьзача тайпане: «بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم فارس», аьнна, Ӏодийшача, вож вар Кисра, эгӀазвахар дий хьона, геттара чӀоагӀа дий хьона, цӀодетта вулавенна, каьхат кате хьадаьккха, доттадаь из каьхат дий хьона. Цу тӀа цо, وقال في غطرسة, цхьа гӀолла корзагӀваьнна, аьлар цо: «عبد حقير من رعيتي يكتب اسمه قبلي», ай, са раӀийята волаш вола, са доала кӀал волаш вола из лай дий хьона. Мишта са цӀи язъяле, мишта язъю цо ший цӀи, хӀана аьлча Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «من محمد رسول» аьнна ший цӀи ма язъяй, цу тӀа «إلى كسرى» аьнна дий хьона. Ай, ший цӀи мишта язъю цо хьалха дий хьона, мишта майра ваьнна ва из аьнна, геттара чӀоагӀа дий хьона, из каьхат хьайца доттадаьд цо дий хьона. Доттадаьча тӀехьагӀа, е Ӏабдуллахь ибн Хьузафата эккхаваьв дий хьона. Ӏабдуллахь ибн эккхаваьча тӀехьагӀа, цу меттара араваьнна, Ӏабдуллахь ибн Хьузафата михал сиха дий хьона цӀаваха вай Мадинате дий хьона. Михал сиха цӀаваха дий хьона, дӀа ший эгӀазло дӀайижача тӀехьагӀа, укх Кисрас дий хьона хьатӀаволаваьнна дий хьона Ӏабдуллахь ибн Хьузафата дий хьона. Дарбан дехьа-сехьа массанахьа лагӀача тӀехьагӀа лар кораяьяц Ӏабдуллахь ибн Хьузафата. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Хьузафата Мадинате хьакхаьчача, Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, из моттиг каьхат дӀаденначул тӀехьагӀа, из каьхат хьаийца, доттадаьд дий хьона, геттара чӀоагӀа эгӀазваха из моттиг яьй цо аьнна аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام: «مزق الله ملكه», Дала цун мулк юхайойла аьнна. Цо из каьхат доттадаьча тайпане дий, из цун мулк юхайойла аьнна аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, дий хьона. Цул тӀехьагӀа цо фу ду? Цу Кисрас, уж Ӏарбий бий, цу Ӏарбий, цу персашта доала кӀал чубоагӀаш хиннаб уж дий хьона. Персашта доала кӀал чубоагӀаш хиннаб уж дий хьона. ТӀаккха Йеменера паччахь хиннав Базан яхаш дий хьона. Цу Базан волча вахийта цу Кисрос саг. Цу Персе паччахь вий, вот цу саго вахийта Базан Йеменера паччахь волаш дий хьона. Цу Йеменера паччахьага оал цо дий хьона: иштта из ваьнна, пайхамар ва со аьнна ваьнна волаш Мухьаммад вий, ши саг дӀавахийта дий хьона, эггара чӀоагӀа денал долаш вола ши саг, унда вола ши саг дӀавахийта, шийна тӀавоалаве аьнна оал цо дий хьона. Шийна тӀавоалаве аьнна, ер Базан вола саг хьавеча, укх Базано ши саг вахийта Даьла Элча волаш дий хьона. Даьла Элча хьабаьхка, иштта дий хьона, цар фу оал, шахьин-шахь оалаш да, маликул-мулук дий хьона. Паччахьий паччахь, то есть Персе вар варий, цул чӀоагӀа из воккха император хилар бахьан долаш, маликул-мулук, берригаш паччахьий паччахь оалаш хилар цунах дий хьона. Цу шахьин-шахьас хьо тӀавоалаве йоах, нагахьа санна хьо тӀа ца воде, нагахьа санна геттара хьал дика хургдац аьнна, хӀана аьлча низ моттиг хӀама ва хьона аьннача тӀехьагӀа, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьавена шиъ вий, царга оал дий хьона: тахан дӀагӀо, ала, кхоана хьатӀадоагӀаргда шо аьнна. Тахан дӀагӀо, бийса яккхе, кхоана хьадоагӀаргда шо аьнна, аьннача тӀехьагӀа, уж дӀаболх, уж дӀабаха, цу бийсанна восстани хул. Цу бийсанна восстани хинначул тӀехьагӀа, цу Кисра вий, цун ший воӀ хул Ширавайхь яхаш. Цу ший воӀо восстани яь, из ший да виъ вийна, цу метташка император хьатӀавоагӀаш дий хьона. Император хьатӀаве, шоллагӀча ши саг дий хьона, хьатӀавоагӀа дий хьона, Даьла Элча дий хьона. ХьатӀавена, шоллагӀа хьатӀавена дий хьона. Элчано, عليه الصلاة والسلام, оаш фу де хой шоана аьнна, цӀа да, Базан вий, Йеменера паччахьага дӀаала аьнна, са Дала шун даьла вийнав шоана дӀаала. Вокхачар аьннад: ай, هل تدري ما تقول, аьнна. Ай, фу дувц хьо, аьнна, из оалийма дий хьона. Цул кӀезигагӀа дар аьннача тӀехьагӀа вообще император эгӀазваха дий хьона. Кхехкаш ма бий, из оалийма вообще кегар ма бий аьннача тӀехьагӀа, дӀаваха из дӀаала ма дезац хьона аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул тӀехьагӀа аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام: тӀаккха Ӏа дӀаала аьнна, аьннад цунга дий хьона: إن ديني وسلطاني سيبلغ ما بلغ كسرى. Кисра доал дӀа мел кхаьчача метташка дий, са доал а, са дин дӀакхоачаргда хьона, аьнна. ТӀаккха нагахьа санна Ӏа иман дулий, дӀаала Базанага дий хьона. Хьа мулк а, хьа паччахьалкхе хьога дутаргда хьона, аьнна, дӀаала аьнна аьннача тӀехьагӀа, ераш мика даьхьа, хьа цӀабаьхкаб. Хьа цӀабаьхка дий хьона, Базан ший паччахьага, Даьла Элчано иштта, иштта йоах аьнна аьннача тӀехьагӀа, мика даьхьа, сабар дергда вай аьнна, укхо сабар даьд. ТӀаккха тхьовра Ширавайхь яхар вий, из восстани яь дий хьона, ший да виъ вийна, хьатӀавена вар, цо каьхат яздаьд тӀаккха цу Базанага дий хьона. Иштта дий хьона, укх Кисрас тӀавоалаве аьнна волаш вола из паччахь, из пайхамар вар саг вий, из виталва аьнна, согара хабар дӀаалалца дий хьона. Цига хӀама ала аьнна, тӀаккха цул тӀехьагӀа из къамаьл Базанага хьакхаьчача тӀехьагӀа, وكان ذلك سببا في إسلام باذان. Базана иман диллад дий хьона. Из бахьан долаш Базана иман диллад дий хьона. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ер Персе волча император вий, вот цунга дахта долаш каьхат да из дий хьона. Цу заман чухь тхьовра ма аллара, эггара йоккха ши импери хиннай, Персидский импери, Византийский. А Византийский император вий, Къайсар яхаш хиннав из дий хьона, маликур-Рум. Византийский. Из волча Каьхат ийца воайта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг, дий хьона. Цига вахар Дихьятул Калби хиннав, дий хьона. Дихьятул Калби из ваха, Даьла Элчано, да, обычно, дий хьона, хьо паччахьа яздаьча тайпара: «بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد رسول الله», иштта яздаь, из каьхат ийца дӀавахача тӀехьагӀа, хьажал, укх румашта, вот, византийцашта, цу персашта юкъе тӀом этта а этта, цу тӀомагахьа румаш котбаьнна, дий хьона. Из бахьан долаш хам беш, ер Байтул-Макъдисе ваха хиннав, дий хьона. Байтул-Макъдисе ваха хиннав, дий хьона. Зерате ваха хиннав, со цу белхал хам беш, дий хьона. ТӀаккха Илия яхача метташка из кхаьчача хана, цу метташка кхаьчача хана, укх Даьла Элчано дӀавахийта Дихьятул Калби вий, ва цо, дий хьона, иштта каьхат дахьаш венав со, иштта цу Къайсара дӀадала каьхат дахьаш венав со, аьнна, аьннача тӀехьагӀа из каьхат дӀаденнад. Из каьхат дӀа а денна, цо Ӏодийшача тӀехьагӀа, цу Къайсара из, иштта именно цу метташка Мадинате, цу оагӀорахьа болаш бола, хӀанз Аравийский полуостров бий, вот, джазиратера Ӏарбий балинагашта тӀабоал бе сона, аьнна, дий хьона. А Абу Суфьяни, цу Абу Суфьянца цхьа тоаба хиннай, Шаме базаре баха. Базаре баха болаш бола цу Абу Суфьянаи цун тоабанни иштта нах тӀакхаьча-кхаьча, цар аьннад, дий хьона, иштта паччахьо Къайсара из, шу тӀадоаладе йоах, Ӏарбий шу тӀадоаладе йоах, аьнна, тӀаккха из тоаба дӀатӀаюг Къайсара, дий хьона. Абу Суфьян хьалха волаш вола, дий хьона. Из тоаба хьатӀайоалаяьча тӀехьагӀа Къайсара из оал: «أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟» Из пайхамар ва яхаш вола къонах вий, цун тайпанга эггара гаргавар малав шоана? Абу Суфьяна со ва, аьнна, оал, дий хьона. ТӀаккха Абу Суфьян хьалхашка ваьккхи, вож бараш тӀехьашка Ӏооттабаьб, переводчик хиннав, дий хьона. ТӀаккха нагахьа санна оал, аз укхунга хаттараш дергда, аьнна, оал цо, императора, цу Къайсара, дий хьона. Ер харцлувш хуле нагахьа санна, тӀехьашка латташ бараш бий, ва царга оал, дий хьона, ер харцлув, аьнна, со хоам бергбоацаш, аьнна, дий хьона. ТӀаккха укхунга хаттараш дел цу Къайсара, дий хьона. Абу Суфьяна. Абу Суфьяна из йоах, Даьллахьа, гучаваьнна ваьнна, цу наха хьалха юхь Ӏаьча оттар со кхера вецаре, дий хьона, оапаш бувца болаш вар со, дий хьона. Но се юхь Ӏаьча оттар кхера бан дале, оапаш бийцанзар аз, дий, бакъдар дӀааьлар аз, дий хьона. ТӀаккха цу Къайсара хаьттад Абу Суфьянага, дий хьона: «كيف نسبه فيكم؟» То есть, тайпа мишта да цун, хаьттад цо, дий хьона. Даьллахьа, тайпан дика тайпа да цун, аьннад Абу Суфьяна, дий хьона. ТӀаккха хӀанз цо яхаш долаш дола хӀама дий, цул хьалха саго шоана юкъе аьннадий, аьннача тӀехьагӀа, аьннадац цун, аьннад, дий хьона. ТӀаккха цун даьшкахьа цхьаккха паччахь хиннавий, аьннача тӀехьагӀа, Абу Суфьяна хиннавац, аьннад. Цун тӀехьа баьржараш бий, цун тӀехьа баьржараш, уж ийша нах ба, е геттара чӀоагӀа таро йинна йолаш ба, аьннача тӀехьагӀа, «بل ضعفاء», аьннад. То есть ийша нах ба, аьннад Абу Суфьяна, дий хьона. Совбувлаш, е эшалуш, аьннача тӀехьагӀа, «بل يزيدون», совбувлаш, аьннад, дий хьона. ХӀа, дем масса дола совбувлаш, аьннад, дий хьона. ТӀаккха цар дӀакхийтта вола саг цӀаккха юхавалий, аьнна, хаьттад, дий хьона, муртад хинна юхавалий, аьннача тӀехьагӀа, Абу Суфьяна валац, аьннад, дий хьона. ТӀаккха хӀанз цо из моттиг дӀайолале хьалха, валла оапаш бувцаш, иштта дег буламаш баьбий оаш санна, аьннача тӀехьагӀа, Абу Суфьяна баьбац, аьнна, цӀаккха оапаш бувцаш хиннабац, наоборот, Мухьаммад Амин, тешаме волаш Мухьаммад, аьнна, цӀоахкаш хиннав, дий хьона. ТӀаккха тийшаболх хинна, валла тийшаболх гучабаьнна хиннабий цунгара, хоатт укх Къайсара, дий хьона, Абу Суфьянага. Тийшаболх гучабаьнна хиннабац, аьннад, дий хьона. ТӀаккха шоана юкъе иштта тийшаболх хиннабац, аьнна, оал Абу Суфьяна. Ма бакъда, оал Абу Суфьяна. ХӀанз тхонеи царнеи юкъе цхьа, из ма йий латташ йолаш йола, мирный договор ма йий латташ йола. Иштта барт баьб, тӀом бергбац, аьнна, мирный договор латташ йола, цу мирный договорга цо фу дергда хац сона, аьнна, аьлар Абу Суфьяна, дий хьона. ХӀанз кхы Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун даж лохдоаккхаш дий, из доацар хӀама корадац сона, йоах Абу Суфьяна цига, ала, дий хьона. ТӀаккха тӀом хиннабий шоана юкъе, аьнна, хаьттад цо, дий хьона, Къайсара, дий хьона. ТӀом хиннаб, тӀаккха мишта хиннаб, аьнна, тӀом аьннача тӀехьагӀа, цхьаболча хана тхога, царга толам болаш, тхога толам болаш, иштта хиннаб, по очереди хиннаб, аьнна, тӀом. ТӀаккха фу йоах шуга сона, аьнна, аьннача тӀехьагӀа, Абу Суфьяна иштта Далла Ӏибадат де йоах, Даьла цаӀ ве йоах, АллахӀаца ширк ма де йоах, дий хьона. Иштта жӀаргашта Ӏибадат дитта йоах, дий хьона, ламаз де йоах, бакъле йоах, дий хьона, сагӀа хӀама ле йоах, иштта моттигаш йоах, аьнна, аьннача тӀехьагӀа, тӀаккха цу Къайсарас аьннад, дий хьона. Хьажал, аьннад цо, дий хьона. Аз хьога хаьттар, аьннад Абу Суфьянага, тайпа мишта да цун, аьннад, дий хьона. Тайпа дикача тайпан ва из, аьнна, аьлар Ӏа, аьнна, цу Къайсарас, дий хьона. Пайхамараш дикача тайпан хул хьона, аьннад цо, дий хьона. Цул тӀехьагӀа цар даьшкахьа, хьал цул хьалха, дий хьона, цо аьнна долаш дола хӀама, саго аьннадий, аьнна, хаьттар аз хьога, аьнна, цо аьнна долаш дола хӀама, из пайхамарал дале, цул хьалха саго аьннадац, аьнна, аьлар Ӏа, дий хьона. Нагахьа санна, хьа из хӀама цул хьалха цхьанне болх из лелабаь баларе, из хьалха лелабаь болаш болх из тӀехьа варжа ва аьнна ма аргдарий вай, аьннад цо, дий хьона. Из пайхамар хилар дале, из хьабакъбеш ва, йоах цо, из, дий хьона. Цул тӀехьагӀа цун даьшкахьа паччахь хиннавий, аьнна, аз хаьттар хьога, йоах, дий хьона. Ӏа хиннавац, аьнна, аьлар, дий хьона. Нагахьа санна цун даьшкахьа паччахь хинна валаре, Даьллахь, из паччахьна тӀакхача гӀерташ ва из аьнна, ма аргдарий вайна, аьлар дий хьона. Цунна тӀехьабаьржараш ийшабараш ба е малаш ба аьнна хаьттар аз хьога дий хьона. Балзо ийшабараш ба аьнна аьлар Ӏа дий хьона. Пайхамарашта тӀехьабаьржараш ийшабараш ба хьона аьнна аьлар дий хьона. ТӀаккха аьннад оаха дий хьона. Цхьа саг дий хьона муртад хинна юхаверзий аьнначул тӀехьагӀа, юхаверзац аьнначул тӀехьагӀа, иман дега дӀалаттандер да хьона из дий хьона. Иман дий, дега дӀалаттад, из бахьан долаш юхаверзац аьнначул тӀехьагӀа. Цул хьалха из оапаш бувц аьнна, цун дегабулам баьбий оаш аьнна аз хаьттачул тӀехьагӀа, дегабулам бац аьнна аьлар я, аьлар аьнначул тӀехьагӀа, цига аьннад цу тӀехьагӀа Къайсара: «وقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله». ЦаӀ-м хов сона аьннад цо дий хьона. ЦаӀ-м хов сона аьннад, хьажал аьннад цо дий хьона. Наха юкъе, шоана юкъе оапаш бувца мишта хиннав из, хиннавац дий хьона. Наха юкъе оапаш, са а бувцаш, оапаш бита-бита, Далла тӀехьа оапаш бувцаш болаш, оапаш бувцаш дий, из хургвоацилга хов сона аьннад цо дий хьона. Цул тӀехьагӀа тийшаболх хинна, тийшаболх беш хиннавий из аьнна хаьттар аз хьога дий хьона. Тийшаболх хинна, да, хиннавац, тийшаболх беш хиннавац аьнначул тӀехьагӀа, пайхамарашта цхьа тайпан тийшаболх беш хилац хьона аьнна. Цул тӀехьагӀа фу амар да шуга цо аьнна, цо деш дола амар малагӀа да аьнна хаьттадар аз хьога дий хьона. Ери, ери, ери дий хьона, Даьла Элчано даь долаш дола амар да, Даьла цаӀ ве йоах, ширк, АллахӀаца ширк ма де йоах дий хьона. Дика хила йоах, сагӀа хӀама де йоах, ламаз де йоах аьнна, иштта, иштта йоах аьнна, из аьлар аз хьога. Нагахьа санна, «وإن كان ما تقول حقا», аьннад цо дий хьона. ХӀанз Ӏа яхаш дола хӀама бакъ дале, «فسيملك موضع قدمي هاتين». Из са ши ког латташ йолча моттиге, из моттиг цо доала ергья хьона. Нагахьа санна из воагӀаргволга-м ховра сона аьннад цо дий хьона. Но шоана юкъе из воагӀаргвий хац сона аьннад дий хьона. Со цунна тӀакхоаче аьннад цо, цунна тӀакхача хьожаргва со дий хьона. Со цунна тӀакхоаче аьннад цо, цун когаш булба аз аьннад дий хьона. Къайсара дарий, цун когаш булба аз аьнна кхы меттел аьннад цо дий хьона. Цул тӀехьагӀа Абу Суфьян хьаараваьнначул тӀехьагӀа, ер, «لقد أمر عمرو بن أبي الكبش». ТӀаккха сийсаза воагӀаш хинна, Ибн Абил Кабш аьнна оалаш хиннад цар даьла Элчанна дий хьона. Даьла, аьннад цо дий хьона. Цу Ибн Абил Кабша дий хьона, Даьла Элчан Ӏалайхи болх-м геттара чӀоагӀа лакхбаьб, паччахь кхы меттел цох кхераш вале. Из мусал цхьа простой паччахь мишта вар дий хьона. Ер Византи вола паччахь дий хьона, из кхы меттел цох кхераш вале, чӀоагӀа лакхбаьб аьнна, иштта моттиг нийсъеннай. Из дӀавахийта вола Дихьятул Калби вий, цу Къайсара дукха дий хьона совгӀаташ денна, таро енна, хьацӀавайтав, амма бакъда ер цӀавоагӀаш хинна, разбойникашта нийсбенна, иштта мо таро дӀаяккха-яккха, моттиг нийсъеннай цунна. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мунзир бин Сава яхачунга каьхат яздаьд дий хьона, паччахьага дий хьона. ТӀаккха Хьавзат бин Ӏалийна, сахьибул Ямамат, Ямамате волаш вола, цунга а каьхат яздаьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий хьона. Хьарис ибн Аби Бишрин, Димашкъе волаш вола, цунга а каьхат яздаьд дий хьона. Из каьхат яздаьчул тӀехьагӀа, из каьхат Ӏомадича дий хьона: «من ينضع ملكي مني», малав согара мулк дӀайоаккхаргьяр аьнна, хӀанз цо паччахь ва дий хьона. «أنا سار إليه», со дӀатӀаваха ваха, аз дӀайоаккхаргья цунгара мулк, со из волча дӀавоагӀаргва аьнна, хӀанз цо, но вена вац из хьа дий хьона. Цул совгӀа, да, Ӏуман яхача метташка хиннав ши паччахь, ши воша хиннав уж, Джайфари Ӏабд яхаш вола. Ва цига а вахийтав Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, каьхат ийца саг дий хьона. Цига вахийтар Ӏамр ибн Ӏас хиннав, Ӏамр ибн Ӏас царна тӀехьа ваьнна, цу шинне иман диллалца царна тӀехьа дӀа ца воагӀа, Ӏамр ибн Ӏас дий хьона чӀоагӀа хулий, цхьа хьаькъал вола, чӀоагӀа са говсаг хиннав из дий хьона. Цу шинне иман диллача тӀа мара царна тӀехьа дӀаваьнна вац из дий хьона. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж каьхаташ яздаь моттигаш йисте ваьнначул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазот дӀадоладаьд юха дий хьона. ХӀана аьлча, жугтий, ГӀатӀафан тайпий, уж оалаш хьаметтаваьле аьнна, эггара хьалха даь дола гӀазот, из гӀазвату Зи Къарад яхаш дола гӀазот хиннад дий хьона. Из гӀазот хилара бахьан фуд аьлча, Даьла Элчано бусалба наха да аренашка гӀар лелаш инкалаш, уж Бану Фазарат яха тайпа хиннад, из Бану Фазарат яха тайпа инкалаш тӀабаьхка-баьхка Мадинатера, мел разбой яь дӀалаьхка хиннай цар. Ярхьамукаллах. Из инкалаш дӀалаьхка хиннай цар, дӀалаьхкача тӀехьагӀа Саламат ибн Аква яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби. Саламат ибн Аква из эггара хьалха орц даьккха-даьккха, ший цхьаь тӀехьа ваьннав из царна. Ший цхьаь тӀехьа ваьнна, дӀа гаьна долаш тӀаьскаш детташ дий хьона, Ӏохайша ца буташ, яа хӀама ца буташ, хий мел кхы меттел ца буташ, иштта тӀехьа ваьннав, иштта бала беннаб цо царга, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, асхьабаш царна тӀехьа кхийна-кхийна, из моттиг нийсъеллалца дий хьона, хьатӀехьакхийначул тӀехьагӀа, из мел йола таро хьаяьккха хиннай царгара. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьагӀа Хайбаре, из Хайбар яьккхайна, гӀазот дӀадоладаьд. Из Хайбар геттара Мадинатера гаьна моттиг хиннай из, тӀаккха йоккха крепость хиннай из, шийна чӀоагӀа дукха гӀапар крепость, бархӀ крепость хиннай цу чухьнахьа дий хьона. Хьаяккха езаш дарий, йоккха крепость хиннай, бархӀ крепость. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу наькъа аравоалача хана, Элчано царна вӀашагӀкхийтта дола эскар, из 1400 саг хиннав, то есть 1400 саг хиннав ераш, вӀашагӀкхийттараш. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта вӀашагӀтохаш, эскар вӀашагӀтехе, цу Хайбаре гӀазот де нигат долаш волга, из моттиг е волга, наха хайнача тӀагӀа, укх Мадинате жугтий бий, Ӏабдуллахь ибн Убай дий хьона. Ӏабдуллахь ибн Убай хьалха волаш волча, ара саг вахийтав, укх Мадинатера мунафикъ нах, саг вахийтав цу Хайбаре дий хьона. Иштта Мухьаммад воагӀаш ва шоана, ший эскарца царна дий хьона кийчлелаш, ну, хӀаьта, иштта хӀанз, وقوم محمد شرذمة قليلون, цхьа кӀезига йола тоаба я шоана, герз доацаш, иштта шо кхерадеш хӀама дац шоана, аьнна, иштта аьннад цар дий хьона, цар тӀом бергба бохаш, Даьла Элча духьал дий хьона. ТӀаккха иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, ший эскарца царна воагӀа аьнна, цу жугташта хезача тӀагӀа, уж цу тӀема кийчдаьнна эттаб, тӀаккха ГӀатӀафан тайпа дий, цу ГӀатӀафан тайпага саг вахийтав дий хьона. Из ГӀатӀафан тайпа жугтий союзникаш хиннаб дий хьона. ГӀатӀафан тайпага саг вахийта, из ГӀатӀафан тайпа жугташта новкъостал даьнна, арадаьнна, ну, уже кийчдаьнна арабаха эттаб уж, арабаха эттача тӀагӀа, тӀаккха цу татарашта хеза, уж бусалба нах ба мотташ кхерабенна, уж орцанна хьабаьхка бац дий хьона. Хайбаре орцанна хьабаьхка бац дий хьона. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Хайбаре уж дӀавугаш далил оал цунах, далил проводник вий, из проводник белгалваь, из проводник хьалха волаш волча, ераш Хайбар йолча оагӀонга дӀаболабенна, тӀаккха дӀаболабеннача тӀагӀа биъ никъ хиннаб дий хьона. Биъ никъ хиннаб дӀабодаш дий хьона. И биъ никъ Хайбара тӀабодаш никъаш хиннад уж дий хьона. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, Даьла Элчанга цо именно проводник вий, далил цо аьннад дий хьона. И биъ никъ аьннад Хайбаре дӀатӀабодаш ба ер аьннад, хьа безам болча гӀолла ниди, хьа безам болаш бола никъ бий, цу никъа дӀадаха йиш йолаш да вай аьннача тӀагӀа, Даьла Элчано цӀераш яьккхар аьннад. Именно никъ бий, хӀара никъа цӀи яьккхар аьннача тӀагӀа, эггара бар, хьалхара бар Хьузн ба аьннад дий хьона. Из пайда бац аьннад Даьла Элчано. ШоллагӀа бар Шашаш ба аьннад. Из пайда бац аьннад Даьла Элчано. ШоллагӀа бар ХьатӀиб ба аьннад. Из пайда бац аьннад. БиълагӀа бар, цаӀ ба цаӀ аьннад, я РасулаллахӀ. Цун цӀи мишта я аьннад Даьла Элчано. Мархьаб. Мархьаб, мархьаба яхача, маша вола яхача хӀама дий из. Мархьаб аьнна ба аьннача тӀагӀа, вот из дика ба аьнна, цунах тафаул даьд Даьла Элчано. Тафаул яхар фу аьлча, цу дикача хӀаман тӀехьа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу никъа гӀолла чуволавенна, из эскар дӀадоладенна, тӀаккха Саламат бин Акваъ вий, Даьла Элчан сахьаби дий хьона. Цун даь-воша хиннав Ӏамир яхаш, чӀоагӀа назам йоаккхаш хиннав дий хьона. Цу Ӏамира кӀаьнк цхьа саг ва дий хьона, иштта назам йоаккхаш дий хьона, иштта геттара чӀоагӀа хулий вай дий хьона. Из Даьла хьона аьннад дий хьона, из бадрит Даьла вайна аьннад цо дий хьона. ТӀаккха цо дий хьона геттара чӀоагӀа байташ йоах дий хьона, бусалба наха дий хьона, из бадриташ инкалаш кхыметтел сиха дӀайолаш хиннай дий хьона, цо из байт яьккхача тӀехьа дий хьона. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, من هذا السائق, мала ва ер аьннад дий хьона, вай геттара чӀоагӀа дий хьона, вай сутара дер мала ва ер аьннача тӀагӀа, Ӏамир бин Акваъ ва из аьннача тӀагӀа, يرحمه الله аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала гешт долда цунна аьннад. Дала гешт долда аьннача тӀагӀа, наха аьннад: وجبت يا نبي الله, Даьла, из валар важиб хилар цунна аьннад. Дала гешт долда цунна Элчано алар, из хьахеташ хиннад, из лергволга дий хьона. Иштта, я РасулаллахӀ, кӀезига цунца пайда эца витавалар аз тхо никъ аьннача тӀагӀа, Даьла Элчано хьаьнна дий из, тӀаккха чакхдаргдолаш хиннад из дий хьона. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Хайбаре бийсанна хьакхаьчав. Бийсанна хьакхаьча, цу метте Даьла Элча эскарца дӀанийсвеннав, дӀанийсвенна, бийсанна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀом баь бац дий хьона, тӀом тӀабихьа бац дий хьона. ШоллагӀча дийнахьа Ӏуйре хьакхийттача хана жугтий верриг цу крепосташкара, цу каштал ара хьаарабаьннаб, верриг ший тускараши, ший цӀелаши болх бе десса ший вукхус хьаарабаьннаб. Хьаарабаьннача тӀагӀа, Даьла Элча, асхьабаш берриг из эскар бӀаргадайнача тӀагӀа, геттара чӀоагӀа корзагӀбаь: محمد والله، محمد والخميس. Ай, Мухьаммад ва, Даьла, Мухьаммад ва, эскарца вена Мухьаммад ва аьнна, уж юха дий хьона ший крепосташ чу Хайбар чу чубахаб дий хьона. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунах тафаул даьд дий хьона. ХӀанз уж хьаарабалар дий, ший тускараш, ший Ӏамажаш арабалар, цунца дий, цу дикача хӀаман тӀехьа Элчано الله أكبر аьннад дий хьона. خربت خيبر, Хайбар харцар аьннад дий хьона. الله أكبر، خربت خيبر, Хайбар харцар аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хӀанз лаьтта йолча моттиге, цу меттера Хьабаб ибн Мунзир яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби дий хьона. ДагадоагӀий шоана Хьабаб ибн Мунзир? Из Хьабаб ибн Мунзир Бадре гӀазот деча хана, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший эскар дӀанийсдаь. Даьла Элчано мишта нийсдаь хиннад дий хьона? Уж гӀонаш дий, хьалхашка йолаш нийсдаь хиннад дий хьона. Даьла Элчано тӀа вена: «Я РасулаллахӀ, — дий хьона, — ер иштта Дала хьога укхаза эскар дӀаоттадаь амар да ер, или хьа хьай раъй я ер?» — аьннача тӀагӀа, са сай раъй я аьнна, ай, дика раъй яц, — дий хьона. Наоборот, уж гӀонаш дий, цу гӀонашта эскар дӀахьалхашкадаьккха, дий хьона, гӀонаш вайна тӀехьашка хургйолаш. ТӀаккха кераста хьатӀабоагӀачарна хий мала аьттув хургбац, дий хьона, вай гӀонаш дӀакъайла-къайла цхьа гӀо йита вайна, дий хьона. Иштта хий мала из аьттув хургба вай аьнна, из раъй хьалхадаьккхар вай, дий хьона. ТӀаккха укх метташка оал, дий хьона, Элчанга оал цо юха, дий хьона: «أرأيت هذا المنزل أنزلكه الله أم هو رأي في الحرب. Е Дала хьо укхаза васфа волаш вола амар даь, укх моттигашка саца аьнна моттиг я ер оал, или хьа раъй я ер аьннача тӀехьагӀа, Элчано, са раъй я ер оал дий. Я РасулаллахӀ, ер моттиг дика яц оал цо дий. ХӀана аьлча, цу крепостера Ӏохьежача, цу жугташта вай бӀаргагургда дий. Вайна уж бӀаргагургдац дий. Цар хьатӀайоагӀаш дола тӀаьскаш вайга хьакхоачаргда, вай дӀатӀайоагӀаш дӀакхоачаргдац дий. Из цхьа гаьнаш йолаш цхьа во моттиг хиннай из дий. Иштта уж хулий цига удобно моттиг яцар аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, الرأي ما أشرت, Ӏа яхаш раъй дика раъй я аьнна, кхыйола моттиг хьалаьцай Элчано, عليه الصلاة والسلام, дий. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, тӀом дӀаболалуш хана, Элчано, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа цхьа хоза дешаш леладаьд дий. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхоана байракх даларгья аз, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьлеи Даьла Элчеи дукха везаш, Даллеи Даьла Элчеи дукха везаш дий. ЧӀоагӀа хаппа из хӀама бийций дий. Даллеи Даьла Элчеи дукха везаш, Даьлеи Даьла Элчеи дукха везаш яхар чӀоагӀа хӀама ба из. Элчано, عليه السلام, баьккха хӀама ба из дий. Цун байракх даларгья аз аьнна, цун кулгашта тӀа гӀолла, цу Веза хинна волча Дала из Хайбар гӀала, гӀаппа из хьайоаккхаргья вайна аьннача тӀехьагӀа, Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах, цхьаккха хьалхале езаш хинна вар со цу дийнахьа ма сов. Цу дийнахьа сов чӀоагӀа Элчано баьккха кхы ди чӀоагӀа хилар бахьан долаш, шийга кхаччалара из хьалхале дий, шийга яллалара из байракх яьча, чӀоагӀа сапийсадар аз йоах дий. ТӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, لأعطين الراية غدا, кхоана лургья аз ма аьннадий, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Ӏуйранна хьавенача тӀехьагӀа, берригаш хьалхашка хьаэтта хӀама да. Шийна-шийна дий из байракх кхаччалара яхар дий. Элчано, عليه الصلاة والسلام: أين علي بن أبي طالب؟ Турпал-Ӏаьла мичав аьнна, Ӏали бин Аби ТӀалиб хаьттав дий. А Турпал-Ӏаьла бӀаргаш лазаш хиннав, цу метте хьавена хиннавац. يا رسول الله، هو يشتكي عينيه. Ший бӀарг лазаш ва из аьннача тӀехьагӀа, хьавоалаваь аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьавоалаваь, Турпал-Ӏаьла тугаш тӀа Элчано бӀаргаш тӀа. Тугаш тӀа яьча тӀехьагӀа вийрзав. Цу тӀа цӀаккха бӀарг лазаш хиннадац Турпал-Ӏаьлага. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀана аьлча Элчано туг тӀа дуккхача наха дарба ма даьдий. Элчано, عليه الصلاة والسلام: انفث على رسلك, иштта тем беш, тем беш сатийна дӀакъовла хьайна, حتى تنزل بساحتهم, уж болча метташка хьо воссалца, Турпал-Ӏаьла. ثم ادعهم إلى الإسلام, цул тӀехьагӀа ислама тӀабеха ба уж. وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه, цу исламагара царна важиб долаш дола хӀамаш дӀадувцаргда. فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. Аз Даьлах дув ма буъ хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу Веза хинна волча Дала хьона тӀа гӀолла даьнна цхьа саг нийсвар, حمر النعم яхаш цӀийнга долаш хиннай, цунах геттара йоккха из хиннай из дий, чотта йолаш, геттара чӀоагӀа дий, роскошь хиннай из дий. Из хьона хулачул дикагӀа да хьона, цхьа саг хьо бахьан долаш нийсвалар аьнна, иштта Турпал-Ӏаьла ший эскарца дӀахьалха ваьнна, моттиг дигай, тӀаккха иштта гӀаппа дӀагара багӀаш хана, Мархьаб ал-ЯхӀуди яхаш саг хиннав дий, чӀоагӀа дий, чӀоагӀа воккха турпал хиннав из дий, цхьаккха цхьан саго эша ца веш дий, цо геттара чӀоагӀа араваьнна, иштта бейташ йоаха-йоахаш дий, со Хайбаре массанахьа хеза волаш вола турпал ва со дий, со духьал вала саг вац дий, со царна мубараза хила саг вий аьнна, геттара мубараза один на один саг тӀавийхав цо дий. ТӀаккха Саламат ибн Аква аз йоах, са даь-воша Ӏамир, тхьовра бейташ яхаш Ӏамир вий, Даьла Элчано, Дала гешт долда цунна, аьнна волаш вола. Са Ӏамир араваьннав цунца царна дий. Бейташ йоахаш араваьннав ер дий. Бейташ яха-яха араваьнна, ераш тураш лесташ лата дӀаболабеннача тӀехьагӀа, цу Мархьабас хьатӀайоагӀаш дола тур дий, укхун 12 дий, цу 12 чу дахад, ер кӀалгӀолла даьнна дӀатохавеннача тӀехьагӀа из тур дий, хьабер иккха-иккха, шийна кхийтта дий, веннав ер дий, е Ӏамир дий. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цун аьнна долаш дола дош хьабаккха, ер веннав дий. Венначул тӀехьагӀа йоах дӀахо дий, геттара чӀоагӀа дий, го бена, вож ва дий, Мархьаб дий, кхы саг веце, хьаравала со царна один на один мубараза хиларгда дий. Хьарадовла хӀана аьттар, ма аьттар, Мархьаб ва со дий, Хайбаре массанахьа вовзаш ва со аьннача тӀехьагӀа, Турпал-Ӏаьла: أنا الذي سمتني أمي حيدرة дий. Со ва аьннад, зӀамига волча хана сай нанас Лом аьнна цӀи яьккхар дий. Ер Турпал-Ӏаьла вий, зӀамига волча хана нанас Лом аьнна цӀи яьккха хиннай, Лом аьнна цӀи тилла хиннай цунна, цӀи хийцай цунна дий. Со ва аьннад, хьо царна араваьнна латаргва со аьнна, дӀаараваьнна, Турпал-Ӏаьла тийха Ӏоволав Мархьаб дий. Цхьан саг, цхьа саг котвала аьттув боацаш вола, из Турпал-Ӏаьла Ӏоволав. Цул тӀехьагӀа цу Мархьаба воша хиннав Ясир яхаш дий. Из араваьннав. Со царна саг вий, мубараза хиларгда аьннача тӀехьагӀа, цун духьала Зубайр ибн Ӏаввам. Зубайр ибн Ӏаввам Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, даь-йиша воӀ ва. Даьла Элчан даь-йиша Сафия дий. Цун воӀ хиннав из дий. Ер араваьннача тӀехьагӀа Сафията хиннай аьнна цар, акхар цар. يا رسول الله, يقتل ابني, са воӀ вувргва аьнна хаьттад Сафията из дий. بل ابنه يقتله, хьа воӀ аз вувргва хьона из аьнна дий. ДӀаараваьнна Зубайр ибн Ӏаввама тӀехьа из Ӏоволав дий. ТӀаккха из тӀом дӀаболалуча хана дарий, тӀаккха бусалба нахага котало болаш, дӀаболабенна, цхьа гӀап йоаккхаш, цу гӀапа чура жугтий ден гӀож гӀаппаш тӀехьашка болаш, тӀехьашка болаш, эггара тӀехьара гӀап, эггара тӀехьара гӀап ца ийсача хана, цига ӀотӀехьашка баьннаб уж, ӀотӀехьашка баьннача тӀагӀа, тӀаккха цу жугташа, иштта саг вайта, Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна тхо дийна долаш Ӏа гӀап дӀадохийтаре, из гӀап дӀалургья, тӀом бе ца безаш, аьнна, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажал, аьннад, цхьа барзкъа ийца дӀагӀоргда шоана. Кхы хӀама хургьяц уж. Цхьа барзкъа ийца дӀадохаргда шоана, аьннад, кхы хӀама хургьяц уж. ТӀаккха аьннад, хьажал, аьннад, нагахьа санна оаш таронгахьа нагахьа санна тийша болх бой, аьннад, из тийша болх баьр оаха вувргва, аьннад, раьза дий шоана, раьза да, аьннад царна. Мика даьд, аьннад, из барт баьча тӀагӀа, Кинанат ибн РабиӀ яхаш хиннав ден. Из Кинанат ибн РабиӀ Сафия йий, Даьла Элчан сесаг Сафия, Сафияти мар хиннав из ден. Укхо тийша болх баьб ден. Цу Сафияти да Хьуяй ибн Ахтаб из, Бану Назир тайпа дӀаэккхадеча хана Мадинатера хьаена йола таро йий, из таро лочкъаяь хиннай цо ден. Из таро лочкъаяьлга Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, гучадаьннача тӀагӀа из Кинанат ибн РабиӀ вийнав Элчано, Ӏалайхи ссалам. Ну, вийтав Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ден. Вийта, иштта ден из цу Хайбар гӀазота чакхдаьнна, чакхдоалаш хьае, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь-веший воӀ ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб. ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб уж Эфиопе хиннаб, хьижрате дӀабаха, из цӀакхаьчав ден. Из цӀакхаьчача тӀагӀа геттара чӀоагӀа дӀабаха ден. Даьла Элчано ДжаӀфар мара лелхаш ден, мара лелхаш ден. Геттара чӀоагӀа ден, кхаъ хинна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «والله ما أدري بأيهما أفرح، بفتح خيبر أم بقدوم جعفر», аьнна. «Валлахьи, — аьннад цо, — аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, — сона хац, хьанца чӀоагӀа гӀадвугар, аьнна. Е Хайбар яккхарца чӀоагӀа гӀадвугу со, е ДжаӀфар дий, цӀавачарца чӀоагӀа гӀадвугу со», аьнна, иштта чӀоагӀа гӀадвахав Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Сафия йий, Сафия хьайоалаяьй ден. Сафия, Бану Назир тайпан Хьуяй ибн Ахтаб яхаш вийцав из ден, чӀоагӀа Даьла Элчан духьал лаьтта саг ва из ден. Цун йоӀ хиннай ер. ТӀаккха хӀанз цун хьайоалаяр моттиг мишта хиннай аьлча, Дихьятул Калби яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби ден, чӀоагӀа хоза юхь йолаш хиннав Дихьятул Калби ден. Дихьятул Калби цӀен иштта цхьа лай есу ден Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уже полностью тӀом чакхбаьннача тӀа дукха ден, есар лаьца, пленный бажа ма бий, цхьа лай е, аьнна, اذهب فخذ جارية. Элчан дӀаваха вай, хьа низар хьаийца, аьнна. Ва, укх Сафия хьаийцай. Сафия хьаийцача тӀа, цхьа саг тӀавена иштта: «يا نبي الله, ер أعطيت دحية صفية بنت حيي». Ер Хьуяй ибн Ахтаба йоӀ Сафият еннай Ӏа Дихьятул Калбина ден. Паччахьа йоӀ я из, аьнна, цо хьатӀавеначо Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из паччахьа йоӀ хьона мара тоам болаш яц из, ден. То есть хьона тоам болаш я из, хьахила еза из, аьнна, аьннача тӀагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из цо харжа йолаш, из йоалаеш, хьатӀавола ала цига, аьннад Дихьятул Калби вацинга. Ер Сафия йоалаеш хьавенав, хьавенача тӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «خذ جارية من صبي غيرها», ер йоацаш кхы яр харж хьа, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мика даьхьад аьнна, из Элчан йита-йита, Дихьятул Калби вошин кхы яр харж хьа дӀавахав. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иман дилла аьлча, Сафията иман диллад. Сафията бусалба дина чу чуйирзай, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха езаш, ислам хоза долаш, иштта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сесаг хиннай Сафия ден. Сафия. ТӀаккха Сафията иман диллад, иман диллача тӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, лай ма йий ер хӀаьта ден. Хьажал, из лай хилара хьалхайита-йита ден. Из лай хила хьалхайитар дий, урду, цун урду долаш, аз хьайоалаю хьона, аьннача тӀагӀа Сафия раьза хинна, из лай хилара Элчано хьалхайита-йиташ, шийна хьайоалаяьй Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан дика сесаг хиннай из. ТӀаккха Сафия батӀа хозарахьа синехк йолаш хиннай ден. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хаьттад цунга ден: «Ай, батӀа йола синехк ден, мичара еннай хьа синехк?» аьннача тӀагӀа, Сафиятас: «Даьла, я РасулаллахӀ, — аьннад ден, — иштта шо хьатӀадоагӀаш хана, — аьннад, — валлахӀи, хьа шо доагӀе, валлахӀи, диканна дагадоагӀар сона, — ден, — вообще хьо диканна дагадоагӀар сона, — аьннад, — амма бакъда гӀа бӀаргадайра сона, да, бутт бий, цига денашка хьакъаьста, ши кара Ӏочубузаш, — ден. Из кара Ӏочубузаш гӀа, се бӀаргадайна долаш гӀа, се марага дӀадийцар аз, — ден. Мараз гӀа дӀадийцача тӀагӀа: «تمنين ذلك الملك الذي بالمدينة», Мадинате волча паччахьаца безам баха йий мотт сона хьа, аьнна, цо хӀама теха яьккха синехк яр, аьннад цо, ден. ТӀаккха иштта ден моттиг дӀанийсъяьй. Ер тӀехьара вай чакхдоалаш, ер Хайбар гӀала яккха йисте яьнначул тӀехьагӀа Зайнаб бинт Хьарис яхаш хиннай цхьа жугтий кхалсаг. Укхо фу даьд аьннача тӀагӀа, цхьа устагӀа хьаийцай цар. УстагӀа кхерза-кхерза, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, именно цу устагӀа юкъе ден, цу дулха юкъе цун. Эггара дукха езаш йола маьже мала яр хаьтта-хаьтта, даьлча хьалхашка тӀадий из дукха дезаш хиннад. Хьалхашка тӀадаьнна аьннача тӀагӀа, цу хьалхашка тӀа дукха духьаш чу а делла, берригаш устагӀа бий, духьаш дилла, из даьд цо, духьаш дилла цу устагӀа. ТӀаккха Даьла Элчо устагӀа хьабе кхерза-кхерзад. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайнав асхьабашца устагӀа ба аьнна, Элчано цу кусок хьаяккха-яккха, баггӀилла из кусок дийна. Цудухьа Элчано: «ارفعوا أيديكم فإنها مسمومة», аьннад. Шоай кулгаш хьаайделча, аьнна, бакъ ма баллалца, аьнна, духьаш тӀа байра, аьннад. ТӀаккха сенах хилар аьннача тӀагӀа: «أخبرتني هذه فدي», цо хьаийцар кусок, дулх кусок дийна. Укх дулх кусоко шийгара Элчан зе далар кхераш, цу кусоко хьааьннад Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, со ма яла зе да дийна, духьаш тӀа йийна са. ТӀаккха из кхалсаг хьатӀаийхай дийна: «ما حملك على ذلك؟» Ай, сенна дар из аьннача тӀагӀа, قالت: «قلت», иштта сай дегӀаца аьннадар аз, йоах дийна. Нагахь санна из паччахь вале, из биъ биа, цох хьапаргӀат ма ергья со. Нагахь санна из пайхамар вале, цига хабар ма дувций Дала. ВахӀи ма дий цига, из баъ йиш йоацилга, аьнна, хӀанз цох пайхамар вале гучадаьннад цунна, аьнна. Мегаргда хьа, аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀагӀо дийна мукъа юхьа, аьнна, дӀаяхийтай цо из. Но Даьла Элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, из устагӀа буаш хинна Бишр ибн Бараъ яхаш хиннав дийна. Цу Бишр ибн Бараъа из кусок Ӏочуяь хиннай дийна. Ӏочуяь йола кусок бахьан долаш, из бахьан долаш, из Бишр ибн Бараъ веннав дийна. Даьла Элчано шийна даь хӀама бахьан долаш дарий, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаяхийтай из дийна. Но ер Бишр ибн Бараъ дий, валар бахьан долаш, цун чӀара йийнай из кхалсаг дийна. Цун чӀара йийнай из кхалсаг дийна. ТӀаккха геттара чӀоагӀа тамашийна фуд хьажал, тамашийна да, аз тахан примерно тӀом да эттача тӀагӀа, а моттиг хьайоаккхаш хилча нападать деш ма йий хьо, веций дийна? Нападать деш хилча потеряш дукха хул. Хилаций дийна? Из мусал йола гӀаппаш, из мусал крепосташ хьайоаккхаш, бусалба нахагахьа геттара дукха потеряш хила езар дийна. Но потеряш мел хиннай? Эггара дукхагӀа, хӀанз цхьаболчар, 18 саг аьнна, 20 саг аьнна, эггара дукха аьннар, бусалба сага вийнар 23 саг ва. Из мусал тӀом баьча тӀагӀа, бусалба наха боабаьраш 23 саг ва, цу кераста наха боабаьраш 93 саг ва. 93 саг ва. Иштта дийна, хьадийцад дийна цу Хайбаре хинна долаш дола гӀазот дийна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Фадак яха моттиг я, Вадил-Къура яхаш моттиг я, Тайма яхаш цхьа моттиг хиннай, цига жугтий бахаш дийна. Ӏаха шоайша. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, тӀавалале дий, шоайша дийна саг вахта-вахта дийна, иштта дийна, оаха моттиг ю дийна, жиза тӀатегга ю, моттиг ю аьнна, шоай моттиг дӀакарийрзаьд цу Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цӀавоагӀаш, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ущелье хиннай, цу ущелье чу хьавоагӀаш, уже бийса хиннай дийна. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер Билал вий, цу Билалга: «اكلأ لنا الليل», тахан бийса лорайла, аьнна, Ӏуйра ламаз ха гӀоргдоацаш, берригаш Ӏобийшаб дийна. Берригаш Ӏобийша дийна, тӀаккха ер Билал дийна, Ӏуйра ламаз ха гӀоргдоацаш, хьаоттаргбеш хиннав дийна. И Билал тайсав дийна. Тайса-тайса, да, малх зенараш хьаьра, малх хьарабаьнна, малх зенараш сомабаьхаб дийна бусалба нах дийна. Даьла Элча сомаваьннав дийна. Цу тӀагӀа, цу ущелье чура хьаарабаьннача тӀагӀа, из Ӏуйра ламаз дарий, из Ӏуйра ламаз декхаш даьд дийна Даьла Элчано бусалба наха дийна. Иштта цу Хайбаре хинна йолаш дола гӀазот дӀадирзад, иншааллахӀ, тӀадоагӀача дарсага дийна. Аьттув боарза нагахьа санна. Фатхьул Макка, Макка яккхар дийна. Иштта духьаш дерг я, устагӀа варий. Даьлчун кӀезига мукъан яхар. Баг аш яхар дац цу. Из яд дала тай ана, хаза цун кӀезига. Цун малвара, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше дӀакхалхача хана, цун цоан, цо из яь йола кусок, цун къахьалла хӀанз тӀа къамаьлаш дӀаялла цар аьнна. Шани, ер хӀанз ер хинна йола моттиг, Даьла Элчано хӀижрат даьнна ворхӀлагӀа шу ма дий, ворхӀлагӀа шу дӀадаьнна, 10-лагӀа шу дӀакхалха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу хана чу дарий, цу хана къамаьл. Вот из ха юкъе йолаш а я, из цу хана, из баггӀилла йола хьукм хилла кусок, цун къахьалла хӀанз къемата къамаьлашка дӀаялла ду сона, аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из тора ялри, Марьям хьаяьлар, Ну, яьлар, яц, наложница. А, наложница. Сесаг, я? Наложница. А, цун тӀа яц из, получается. А, примерно, аз мишта хьона, масса саг йоалаеш, цо ца деш дола ламазаш цун тӀа ма дийца. Дала декхар дийца, а ер кераста хиннай, хиннай. Марьям хиннай кераста. ИбрахӀим, иман ца дуллаш дӀакхелхай цар, аьнна. Малар, Марьям. Египте. Мукъовкъис вий? Мукъовкъис. Вот цо иман дилла дац. Да, да. А, цун да, цун да, цун да, да, да. Паччахь ва из. А, цу из яхаш, ИбрахӀим яри. А, из иман дилла.